Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng mđrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mâo kŏ Jăk jĭn tơdah tŭ klei arăng dlao wač, kna ti Klei Aê Diê Blŭ I Pêtrôs 4:12-16. Ơ phung kâo khăp, tơdah diih dôk ti krah pui klei lông dlăng, đăm bi kngăr ôh msĕ si sa klei mdê truh kơ diih, ƀiădah hơ̆k mơak bĕ, kyuadah diih tŭ mbĭt klei knap mñai Krist, čiăng kơ diih dưi dôk hơ̆k mơak msĕ mơh ti hruê klei guh kơang Ñu srăng bi êdah. Tơdah arăng dlao wač diih kyua anăn Krist, diih mâo klei jăk jĭn, kyuadah Mngăt Myang guh kơang, jing Mngăt Myang Aê Diê dôk ti diih. Ƀiădah đăm brei ôh sa čô hlăm phung diih tŭ klei knap mñai kyua ñu jing pô bi mdjiê mnuih, amâodah pô knĕ, amâodah pô ngă soh prŏng, amâodah pô khăp mŭt bi rŭng hlăm bruă arăng. Ƀiădah lĕ, tơdah sa čô tŭ klei knap mñai kyua ñu jing pô đăo kơ Krist, đăm brei ñu hêñ ôh, ƀiădah brei ñu mpŭ mni kơ Aê Diê kyua ñu mâo anăn Krist. Êlan klang kơ klei hriăm hlăm hdruôm hră I Pêtrôs 1:14: Tơdah arăng dlao wač kơ diih kyua anăn Krist, diih mâo klei jăk jĭn. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Ya ngă khua ƀĭng kna Y-Pêtrôs mtô drei brei dlăng klei lông dlăng msĕ si kpur pui? Ya ngă klei lông dlăng jing sa klei jăk jĭn? Ya jing hlăm sa lu hdră êlan găn gao klei lông dlăng hlăm klei hdĭp? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, mâo sa mta klei lông dlăng ƀiă mnuih hmăng hmưi anăn jing klei lông dlăng. Klei lông dlăng anei jing arăng dlao wač kơ diih kyua anăn Krist, amâo djŏ ôh tŭ klei knap mñai kyua pô bi mdjiê mnuih, amâodah pô knĕ, amâodah pô ngă soh prŏng, amâodah pô khăp mŭt bi rŭng hlăm bruă arăng. Khua ƀĭng kna Y-Pêtrôs mtô brei drei dlăng klei lông dlăng msĕ si kpur pui, čiăng lač sa klei mjuăt mjing čiăng kơ klei đăo drei jing ênoh yuôm bhăn. Kyuanăn, tơdah arăng dlao wač kơ diih kyua anăn Krist, diih mâo klei jăk jĭn. Lông dlăng jing sa klei jăk jĭn kyuadah êlâo hĭn, klei anăn đru kơ klei đăo drei jing doh êngah hĭn kơ mah doh, leh anăn klei lông dlăng bi knăl kơ drei jing dŏ Aê Diê, mâo Mngăt Myang Aê Diê dôk ti diih. Anăn jing klei bi knăl kơ sa čô đăo kơ Krist sĭt. Khua ƀĭng kna Y-Pêtrôs leh anăn lu phung khua ƀĭng kna mkăn tơdah tŭ klei knap mñai kyua anăn Khua Yang diñu ƀuh ai tiê diñu hơ̆k mơak kyuadah Aê Diê yap digơ̆ năng tŭ klei hêñ kyua anăn Yêsu Bruă Phung Khua Ƀĭng Kna 5:41. Khua Yang Yêsu yơh lač leh: Jăk mơak yơh phung arăng ngă jhat kyua diñu tui klei kpă ênô, kyuadah ƀuôn ala mtao adiê pioh kơ diñu Y-Mathiơ 5:10. Ñu pô ăt tŭ klei knap mñai mơh, arăng dlao wač, arăng arưp aram êjai dôk mtô lač, ngă bruă jăk bi mtlaih mnuih hŏng klei yuôm bi hlao klei ruă, suôt yang jhat, tơl ti knhal tuč tŭ klei djiê hŏng klei hêñ leh anăn kơh kbiă lŏ hdĭp guh kơang. Drei jing dĭng buăl amâo kdlưn hĭn kơ Khua ôh, ăt tŭ mbĭt klei knap mñai leh anăn kơh dưn klei guh kơang mbĭt hŏng Khua Yang. Snăn amâo mâo klei lŏ bi kngăr msĕ si drei tuôm hŏng klei truh mdê hĭn ôh tơdah klei lông dlăng truh, ƀiădah bi mklăk wĭt, knhuah hdĭp brei mâo tơdah tŭ klei knap mñai kyua anăn Khua Yang, ƀiădah hơ̆k mơak bĕ kyuadah diih tŭ mbĭt klei knap mñai Krist. Si ngă dưi mâo klei hơ̆k mơak? Boh sĭt hlăk phŭn tŭ klei knap mñai, amâo mâo ôh pô amâo hnĭng ênguôt. Khua ƀĭng kna Y-Pêtrôs čih leh hlăm I Pêtrôs 1:6-7 snei: Ară anei năng ai diih srăng tŭ bhiâo klei lông dlăng lu mta dưn, ƀiădah tơdah djă pioh kjăp klei đăo, ti knhal tuč klei lông dlăng srăng ba hriê dưi mâo klei bi mni, klei guh kơang, leh anăn klei mpŭ ti hruê Yêsu Krist srăng bi êdah. Snăn jăk hĭn đăm brei ñu hêñ ôh, ƀiădah brei ñu mpŭ mni kơ Aê Diê. Phung đăo kơ Krist amâo tlaih ôh tŭ klei knap mñai kyua lăn ala ngă jhat. tơdah hdĭp klei hdĭp đăo ti krah lăn ala. Klei Aê Diê Blŭ bi mđĭ ai drei đăm hêñ ôh ƀiădah bi mklăk wĭt, ƀuh klei jăk jĭn Khua Yang drei tơdah tŭ klei knap mñai kyua anăn Khua Yang. Hŏng klei anăn, klei hdĭp drei tui hlue Khua Yang kwang nanao asăp klei mpŭ mni kơ Aê Diê. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si knhuah hdĭp drei tơdah tuôm hŏng klei lông dlăng kyua anăn Khua Yang? Drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang Yêsu khăp hơiêng, êjai dôk hdĭp ti lăn ala anei, brei kâo jhŏng tŭ klei knap mñai kyua anăn Ih, kyuadah kâo thâo klei anăn bi mjuăt bi doh klei đăo kâo. Thiăm kơ kâo klei ktang hlăm klei lông dlăng, čiăng kơ kâo dưi găn gao klei ênguôt hnĭng ƀiădah hơ̆k mơak mpŭ mni kơ Khua Yang kyua dưi yap năng tŭ klei knap mñai kyua anăn Khua Yang. Kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Brei hdĭp đăo krah lăn ala, tlă anăp klei dleh truh amâo ur krao, knang klei jăk jĭn Khua Yang, dưi găn gao jih hơ̆k mơak bŏ dlai. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.